Bapak, jo dunsanak pagarakan sadonjo. Ndak basibat jo panyisian, ndak bingko jo batin, dapek 10 dek Mak Incun di malam kini, ya. Nek Ayu baliak dulu sanak gulai, iko pasan dari Mak Incun nan dituju Nek baliak ciek lai. Sabalum ditikam dek. Nan iko, ya. Oi, nan dek Mak Incun, oi, mintak lalaku. Nak kami tolong dawai madendang. Oi, lah maleh ati, oi, ka makan tabu. Tabu lah manih ka ujuang dirasokan. Mungkin takana jo cakukuak tanah merah, baraso juo inyo mandendang. Di siko ati mako makuak, nan lah rancak tibo nampak dek kawan. Tagunan iko alah kami dendangan, ka mano urang neda samalam ko. Bialah iman sampai bataguakan, padonyo rusak ati dalam dado. Yo, sabanta dari nan ameh di babandak lagu nan iko, salam-salam baik bagora dulu ka bakeh Bapak, jo dunsanak pagarakan sadonjo. Ndak basibat jo panyisian, ndak bingko jo batin, dapek salam dek nan ameh di malam kini. Babandak lagu nan iko, Nek Celah Ayu baliak dulu sanak gulai. Asalkan Ayu ko nan barendang, apo lai mandangakan namo Ayu ko, akhir tasirok-sirok tu darah ko baruak, ya. Bang Das. Ah, raso, raso. Kalau barendang diri, apa kadang satu dia tu, mesti punya namanya. Tapi, tolong Ayu cek dulu dari dalam, eh. Takana Bang Das, onde jo Ayu Lestari, ko Ayu Weti mulai bagai babayangan. Nan pokok umua sajo jo Ayu malam kini. Nak samo sanang ati mandendangan. Sabanta. Bagi dari Bang Das sampai di bawah di babanyak lagu dari ko, salam-salam baik bagora lah dulu ka bakeh Bapak, jo dunsanak pagarakan sadonjo. Ndak basibat jo panyisian, ndak bingko jo batin, dapek salam tu di Bang Das sampai di bawah di malam kini, ya. Tapi saketek pulo pasan baliak dulu ka nan ameh di malam kini. Kalau itu nan agak-agak tipak dari nan ameh di malam ko, kalau dicaliak-caliak, anak rendang nan batibo di malam ko, labiah daripado nan ameh bayangkan nampak di malam kini, ya. Caliaklah rato nan tigo ka di nan ameh. Ko pasan dari Bang Das sampai limo. Ya, baik, panarima Iriang Bagadang, Ajianto Mecen Ramanda Pasak di malam kini dipapacak lagu nan iko, kok siang nan kanai ambiak lagu nan iko, salam-salam baik bagurau dulu ka bagi mamak dunsanak bagurau nan hadir di malam kini. Dapek salam lo dek Mak Iriang Bagadang, Ajianto Mecen Ramanda Pasak di malam ko. Taruih dipapacak. Sabanyak dari Danameh pun tibo dipapacakkan lagu dari ko, buliah dulu salam lai, bari salam baliak ka Guje di malam kini, ko pasan dari Danameh. Lanjut. Dari senior Umarga, salam-salam baik datang, salam baik bagurau dulu ka bakeh bapak dunsanak bagurau ka sadonyo. Dapek salam lo dari senior Umarga, saketek pasan di malam ko dulu, tibo dari senior, iko nan biati nan sanang ati yang lah kalau lai tasabuik ko di artis di malam ko. Masih oke, di senior Umarga ka muko. Ya, baik dulu dipapacak, salam mulai dari senior Umarga dulu. Brimob, selamat datang. Iyo. Ya, baik, dari Anto Brewok, Aji Anto pun baik pulo sering duduak dek Brewok di malam kini. Salam-salam baik bagurau ka bakeh bapak di dunsanak bagurau ka sadonyo. Dak basibak jo bajisian, dak biko jo bateh, dapek salam pulo dek Anto Brewok di malam kini. Cek lai. Tantu Priwo. Ya. Bah, nan badekok. Bang Das. Iya, baitu pulo dari Bang Das sampai limo, saketek pasan dulu taradok senior kumarga. Manga ka senior kumarga nan dakek dari siko ka Parik Putuih jo, ya. Lah, kan mungkin jo tibonyo ko Bang Das sampai limo, antah lima-lima, kamangnyo, ya. Kamang jo dakek jo, tapi lah pelosok pulo, ya. Dikajakan pulo ka pinang balirik di malam kini, ya. Kalau cari ko agak artis di malam kini, ya. Sana mulai. Ha? Senior kumarga. Sabana-bananyo ko Bang Das, dek artis nan tibo di malam kini, dek lai nan sabana-bana artis nan tibo ko Bang Das. Nan sabana-bana artis ko, ah. Raso ka den panggal lah malam ko, ko. Ya, cek dulu, sabagai nilai kandak berikut, ya. Aduh. Tepuk tangan. Adek lai artis mah tu tepuk tangan, ya. Tinggal. Kandak dari IPPSK, dari Lok Tajalin, ya. Di lagu berikut kita bawa panjang. Berikut kita angkek kandak dari Bang Das sampai limo. Jo kawan-kawan, lagu panandan bakandak di malam kini, Kereta Naik, Kereta Malam kini ko jo, ya. Kereta ko asik di siko. Ande, ande, ya lo lah, lah. Dia nonton Kereta Malam. Jaga-jaga jo. Pakai saluang. Ajuna dari Sulawesi Barat ko, Bang Das. Itu, ah, iyo, Mary. Ah, minantu bari, ya. Ada kangen minantu siko, eh. Mando urang rumah marang dong. Hah? Minantu bari, ya. Halo, komando, ada semua. Mana Zainal lagu, Bang? Oh, iya, iya. Indak, indak. Biarlah lah masuk ko, biarlah lah mandoang. Mana ada? Dia kakak tu. Kan kanang, kanang. Dia mak dia. Iya, ti mandoang, ya. Malah. Minantu lah. Jadi, mak kakak dia. Eh, kalau insya Allah minantu. dari Siriko Marga, Bangkas 45, saketek pasan di malam ko dulu, Menan. Kan sanang ati dibueknyo di malam kini tu, Menan, yo. Kok lai artis papan atas, kok dibawo jo ketek kadai kasado-sadonyo, yo. Sanang sangaik ati barangkek di malam kini. Tolong tingkap dari tangah sana, Bu. Ko pasan dari Bangkas sarato Siriko Marga. Sabanta dari Danameh di bapacah lagu dari ko, tapi saketek pasan dari Danameh di malam ko dulu, batua. Dan di malam kini, artis papan atas bana kasadonyo nan naiak, tapi salahnyo cieknyo, Danameh maundang bagurau untuak baralek, ditulaknyo mantah-mantah, yo. Antah jamputannyo nan sayuik, antah baa ko lah panyababnyo kini, yo. Ko pasan dari Danameh. Salamo ko, salamo nangko Danameh, yo. Indak ado nan manulak tu, ko kan ditulak mantah-mantah ko Danameh. Ko nan ciek nan marusuahnyo, yo. Dari Jawa Banjar. Baiklah, yo. Lanjut. Tolong, tolong. Selamat datang. Danameh. Ya. Baitu pulo dari Danameh, saketek pasan di malam dak lai, antah kok kurang pitih jabutannyo pulo, yo, ko pasan dari Danameh. Itah, ado tugas aja. Dari jawabannyo. Selamat datang, selamat datang. Ya, sabanta duo pasan batamu dari Bapak Olai. Salam, salamat datang, salamat bagurau ka bakeh bapak, jadi sanak bagurau kasadonyo. Dak basibak jo panyisian, dak biko jo patih, dapek salam pulo dek Bapak Olai di malam kini, dari Bapak Bacak lagu dari ko. Dari Mak Ireng Bagadang pun pulo, sarato Haji Anto, silang sajalan di malam kini, di Bapak Bacak lagu dari ko. Mari, ka bujainyo. Lanjut. Bang Lai jo Bang Ton, Nangko Ganong jo rombongan duduak dalam kadai di malam kini, dan Ameh Sinangko Marga, Bang Nas 45 jo rombongan, dan iko juo. Di pamacak lagu dan iko baliak dulu sanak gulai. Tolong sasudah lia, tingkah baliak di Gmail sanak gulai, ya. Tolong Gmail. Gmail. Gmail lah, Bapak. Gmail. Tadi dah kami rombongan ya, Bang Malai pun pi juo. Tolong. Yalah, carito malam kadang, dari Bangkas sampai iko Jerotan di malam kini. Di lagu berikut kito mambaca, kito labiah kandak saketek siram di malam ko dulu, ya. Berikut, Dah, dah. Carito malam je dah. Kito kek kandak dari IPPSK, IPPSK, IP2SK, lagu Panandam Bakandak di malam kini. Kito namakan lagunyo Gali Gaman. Lagunyo dicontoh, ya. Eh, dipotong. Tapi ya, krunyo mah. Kalau di Solok, ado Gali Gaman. Ado Raman-Raman. Di Solok ndak ado Gali Gaman doh, dah. Raman-Raman. Raman-Raman ado. Ah? Apo dah tukar? Capek dek kami dah. Kenapa dek kami dah, dah? Ko ado lah lagu dicontoh dari PPSK yo kan, nak, kan? Aduh. Bini sakik paruik. Aduh, kamu sakik paruik dah. Ayo, jujur, Lek. Ye. Mak. Lagu Gali Gaman, ha. Mangariti dah, Mama. Iya, jangan Gali Gaman. Baduokan Gaman dendang kami. Dari patang lah den katoan. Ndak dia kiri. Kalau lagu-lagu nampaknyo, kalau lagu-lagu nan condong marah itu, ndak tahu nampaknyo di mana. Gali Gaman, an mancaliak, ya. Lagu ini contoh, lagu Kalau arek lungga, leh. Arek-arek kami situ buliah nak jan lungga. Ndak muah nyo tu minta. Prrrr, pap, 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 pap. Jan bakawan jo paja tu lai. Janda Biru. Ya, kita datangkan ka Tenda Biru. Berikut meriam kandak dari Meriam Bagadang. Maninjau sasudah itu. Tolong dulu ka Tenda Biru. Ku melihat ada tenda biru. Indahnya pelaminan, hati bertanya, kapan aku begitu? Oh, kamar itu. Tak sengaja, tak sengaja lewat depan rumahmu. Nada itu, tiba di bawah minor, mayor lain mah. Indahnya janur kuning. Pernikahan siapa? Tak sengaja. Depan rumah. Sinan bagian ada tu yo. Ndak, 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 pokoknyo ndak sinan yo. Tak sengaja lewat depan rumahmu. Ndak, oh, jatuah, tibo jatuah tu ndak sinan, ndak, pun ada tibo, tibo. Lewat depan rumahmu, dangan dadaku melihat ada tenda biru dihiasi indahnya janur kuning, hati bertanya, pernikahan siapa? Dia nak apa ni? Bang, suka, Bang. Nang malirik. Nang malirik, marilah. Apa ada ayu, Bang? Ayu, ayu. Ini caliak secara langsung. Ah. Nyo asa di Batam. Eh, Batam tadi dah matian lah. Kalau ndak buat aja nonton. Lewat depan rumahmu. Ada tenda biru. Indahnya. Kan tinggi tu. Bang. Salam. Tak sengaja lewat depan rumahmu. Lah kiriman tu. Di ma tibo nada tu? Eh, nak nadanya lepas. Nak, aponyo, kuncinyo, kuncinyo, kuncinyo. Iyo. Ku melihat ada tenda biru. Bi. Hiasi. Makasuik akak Lia tu ndak nadanya nan salah doh, jatuah ujuang lagu. Tu. Ah. Kasih lah naik. Nampak Ah, request kan. Dirimu kau lupakan. Eh, lah sudah tu tadi. Lah sudah. Bukalah lah, Dan. Wah, jangan, je, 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 je. Ndak bisa, suka caliak sana nan tarana. Caliak sana nan tarana. Nah, je, je, je. Tak sengaja aku salah nak pakai ukur hitam baru. Baru. Tak sengaja lewat depan rumah. Nah. Tapi ndak sinan tempo, tibo, ndak tahu ya. Ada. Buka lah, lain, buka lah, lain, nak masuk. Indahnya malam ini, hati bertanya, pernikahan siapa? Tak percaya, tapi ini terjadi. Kau bersanding duduk di pelaminan, air mata jatuh tak tertahankan. Hawanya nanti cinta suci ini tanpa undangan kebun. ka mato ancak tutuik, ndak jan tonton. Kalau ndak, tigo bini, sabini dari tadi, betul. Tu suko-suko urang lo lah nyo tu. Iyo. Sinan cak ka mandanganyo. Eh, tukar aja tempatnyo jadi. Nyo suko bapikia. Nah, kama gantinyo PPSK. Maaf, Ampel sadang panih samalam ko. Marawa Deli Gadang. Nah, di. Sarawak. Marawa Deli Gadang. Ba? Ndeh, andeh, ayah nak takau kalau ndeh. Aduh, hau. Eka sudah batai tu siang. Di malam kini, mecen batapasan, kajiato, tarik di babacak, kalau bulan iko, lanjut ka gunjai jauh. Tarik. Lai, kayak tu sakali. Icun dari Pagadang Jakarta pun tibo di pamacah lagu dan iko, tolong sasudah dia dan sabanda ko, 30 dek Ijus Hanabu, ya. Tapi sabanta, sabanta Ijus Bangla Ulai, kawan-kawan, ya. Jan diimbau. Bagi dari pambalap malai, saketek pasan ka malam ko dulu, ya. Agak taisak, agak timbua tangih dan saketek kalau di lagu nan iko ko, kalau modeko agak agiah kadangaran isi musiknyo di malam kini, ya. Kalau buliah pintak jo kito di malam kini agak didangdut lah aransemennyo saketek, ya. Ko pasan dari pambalap malai. Agak taisak dan mandangakan kalau musik nan iko, Pak, ya. Manangih sini iko dia, ya. Remekan je. Hah? Katambahnyo cek lai, dari Bangla lai. Yang dari Bangla lai katambahnyo, taisak dan mandangakan musiknyo di malam kini. Baitu pulo nan barenang dek bini urang pulo kasado-sadonyo, yang batambah taisak dan duitnyo di malam kini, ya. Ada. Apa? Baitu dari sini kumandan, Bang Rasul Perimo dan Ameh Gabangkan pun bilo saketek pasan di malam ko dulu tarhadap Bang Lak Olai di malam kini, nyo mandeko lo mah Bang Lak Olai, ya. Kacalak-calak ka ganti asam, malakik tukang tibo, malakik tibo rambunyo tu, awak dulu tu, ya. Katiko jo awak, awak, katiko jo urang, tantu urang pulo mangamehi, ya. Katibo rambunyo awak, ni celih. Sudah dia tolong cekap di Idris, ya. Oh, silakan. Nanti sana, sana, Mek. Iya, berdua dari dan Ameh, namun dari papancang local secretary, tolong ketua JC di malam kini, tapi secretary blok pasan dulu terhadap Bapak Ulai di malam ko, Bapak Ulai, kalau sifat dari Ameh, dan Ameh nan ka disabuikkan samanjak dari dulu, yo suko bana mangaduah bini urang nan sadang di tangan urang, nan punyo urang tu nah, yo. Kalau indak, kalau punyo urang, dan Ameh namonyo sajak sisuak lah sabananyo, yo. Mangaduah punyo urang tu lah candu, yo. Candu, cik. Tingga, nan cik tingga lain, yo. Tak bisa senyum sikit deh. Iya, begitu pulo, dari Pemda Online. Saketek pasan dulu taradok Danameh di malam kini, sabananyo bukan candu sifat dari Danameh nan sarupo itu tu sabanyak dari suaknyo, tapi dek ulah panyakik anak dendang tu juo. Sabab dari tu, disabuik nyo malam, nyo sadang ampeh tigo, kalau lah siang malah manjadi laki urang. Dek malamnyo ampeh tigo, tantu dilaluannyo pulo di laki urang, yo. Angko mah Danameh nan laluan, yo, manulak indak lo Danameh itu, ah, yo. Panyakik anak dendang tu gitu mah, yo. Oi. Yo, kalau tibo sakik, tantu ndak ado sababnyo deh. Pasti ado sababnyo kalau ado sakiknyo. Oh, Danameh. Surang alun tantu denai. Oh, baiko dari Danameh, bapasan baliak ka Bang Gorak Olai di malam kini, Nak Olai, kalau Danameh samanjak sesuak sampai kini, ya, asa lai nampak panta baru, nan mato ko takantuak se sakali, ya. Asa nampak WC, nan paruik ko taraso sakik se taruih, ya. Siko ndak ado WC deh. Mantun lah kiro-kiro, ya. Sakok kayu. Cukup lah. Oh, betul. Dari Bang Gorak Olai, saketek pasan baliak dulu ka Danameh di malam kini. Pandai-pandai manyujai sajo awak di malam kini jo Danameh, ya. Anan kamalaluan tetap jo Arjuna tu nah, kuciang aia tu nah, ya. Oi, sudah, iyo buka lah, screen-nyo sabananyo. Nyo sanak ndak pakai. Dari Gorak Olai saketek pasan, ya. Pandai-pandai manyujai awak Danameh, ya. Tapi nan malaluan tetap Arjuna juo, ya. Kuciang aia tu nah, ya. Ini kuciang aia tu nah. Kamanakan ko, Man. Iyo, Mamak Rutiang juo ko. Yang duo pasan, batamu dari Arjuna lah, cek dulu, saketek pasan dulu taradok Bang Gorak Olai di malam kini, Bang Gorak Olai. Iyo, batua mungkin sarupo nan tipak dari Bang Gorak Olai sabuikkan sabanta ko, tapi ciek den ndak talok den, nan duduak nan barendang sabanta ko, ndak teh ngan den doh, yo. Basabab dari tu den bao minantu di malam kini kamari, yo. Kokah yang tadang mamain organ, yo. Baiklah, dari Danameh, saketek pulo pasan ka Bang Gorak Olai di malam kini, Bang Gorak Olai. Oh, doa den ciek, pintak den ciek nyo, Bang Gorak Olai, yo. Nan doa den pintak den nan ciek tu, untuang-untuang capek se lah mati laki nak den nak batigo kah, yo. Nih. Ko pasan dari Danameh. Untuang-untuang capek se lah mati laki nak den nak batigo kah, yo. Doa den acok itu sajo, yo. Masuak sarugo lah tukang saluang ko, kok dapek bisuak pagi. Amin. Eh, kurang aja kan makan le, Mak. Baik, dari Bang Gorak Olai, bapasan ka Danameh baliak, yo, Danameh. Biasonyo, geh, yo, kalau doa nan agak buruak ko, agak jarang nan ka balakunyo ka Danameh, yo. Sadiokan sajo rundang, ansuak-ansuaknyo masih lambek, yo. Mari. Iyo, baitu pulo dari Bang Gorak Olai, bapasan baliak ka Danameh, tapi kok iyo dahulu janggang laki tipak dari anak dendang, bah Danameh. Jadi, kalau nan tipak dari Ayu, bah, den dahulu batamu kali, yo. Ah, jan sampai dahulu lo Danameh. Danameh, kok nan baduo, balah kalau sia nan tadabik di Danameh antaro nan duo, bah. Kalau si Ayu, yo, elok dulu, yo. Ndak ka dipalapeh ka nan lain, yo. Tagak ka balakang, sampai di malam tagak lo di malam kini. Sabalun Ayu baliak, di Bangka salah di malam ko, yo. Nantikan denai, oi, ampek tigo. Oh, baitu pulo dari Bang Das sampai limo, saketek pulo pasan ka Danameh sarato Bang Gorak Olai di malam kini, Danameh sarato Bang Gorak Olai, kok nyampang itu nan tajadi, tipak dari Bang Das sampai limo, dak muah lo tingga, aduh, asen, asen, manga asen, amuah lo bacu mah, yo. Ndak ka dipalapeh pulo tu untuak Bang Gorak Olai, yo, kalau itu nan tajadi, yo. Bang Gorak Olai. Iyo, batua dari baulang lai, kajaweknyo saketek di malam kini, kalau model itu agak agiah kadangarannyo, sabanta ko Bang Das tapaso den tubo dulu doh, daripado masuak lo nan lain, yo. Itu main tubo tadi, yo. Tari, bagus kajaweknyo di malam kini, Dek Ayu, yo. Lanjut. Basabarlah, ola, olai. Nantikan gurau salasai malam ko. Baru juo gurau salasai, pulang kito baduo, langsuang ka KUA kito pagi beko. Den imbau-imbau, indaknyo jawek. Den tanyo-tanyo, nyo maniang sajo. Kironyo kasiah baraliah ka urang lain. Mamandang sajo, kini nyo dapek dek urang lain, malah maikek. Oi, indak jadi, indak jadi batuka cincin, den harok bana tabaliak kampuang, kironyo ditutuak dek ujan pulo. Kamalanyo biduak, oi ka didayuang, danau lah bariak kasadonyo. Den harok bana sabaliak kampuang, kironyo baharak tak jadi pulo. Haji Pakiah. Goyang dayung namo tu. Iya, baik, dari Pak Eri Bagadang, Haji Anto pun belo, Haji Pakiah Mata Pasat di malam kini, di papacak lagu dari ko, nek jelah ayu baliak dulu sana bulai. Dari Haji Pakiah, doa-doakan sajo mamak banyak rasaki di tahun muko mamak bawa umroh. Iya, lain. Santa. Iya, baik pulo dari Bang Lah Ulai, saketek pulo pasan di malam kini, sagitu tipak dari di Jujai baru nan jak Yubah, yo. Tukang orgen lah mulai mangarutok-ngarutok, manggatak-gatak garamannyo, baliak tu. Tak ado urusannyo tukang orgen tu dah. Tipak tu dah, yo, iko pasan, yo. Tadi coba panjang. Biaso sajo lah. Oke, nanti dicoba. Sini, sini. Yo kayo, kayo lah surang, alun tantu denai maminta, usah tuan buruak sangko. Denai hanyo singgah sajo. Dek ado raso dunsanak, asa kampuang asa pamainan, samaso dulunyo. Mangko tapijak laman tuan. Usahlah kayo Tuan banggakan. Dari Bangkas sampai Limo Jagan Kawan, dah dapek pun pulo. Dah masuak aia ulonyo. Sabab dari tu, tabukak cukinyo, naiak gulonyo sakali, yo. Tolong, yang di tangah lah, sadaku di lagu dari ko kah, yo. Dah kama-kama hari nyo pai nyo, yo. Marawa, yo. Ade, ade. Ndak tahu ada. Mato tapiciak, tangan talipek, endang baranti, baranti, sorak batangih. Lah harap suntiak, nan kuniang. Yalah, katiga, marawa di alai gadang kandak dari IPPSK. Di lagu barikuik kito bapanjang, kito lapeh kandak saketek curang di malam ko dulu. Barikuik kito lendongkan kandak dari Mak Irian Bagadang, Minjun, ataupun Bebol Siriang Sajalan di malam kini. Kito lendongkan lagu Paragan bakandak Ka Tabik Gadang, ya. Maninjau, Gunung Kojo, kandak dari Mak Irian. Ndak sekarang. Tabik Lawi. Ya, basama untuk Paragan dulu naik nampak di malam kini. Kandak dari Antau Beriwo, Danameh, IPPSK pun Pedro, ibu Paragan Miriam, ya. Lapeh, maninjau, cuci dulu. Lai kawan akak, ya? Nah, hijau kak bali. Iyo, kak, iyo. Maninjau sagalo hati, maninjau sagalo jiwa, izinkanlah denai bakacimpuang. Bakacimpuang. Angin barembuih lah baa. Dari Pamulak Balai, saketek pasan di malam ko dulu. Iyo, bak raso-raso ka namuah pulo den bakajak untuak nan tengok dan barendang sabanta ko mah, yo. Asa Lajan Arjuna sarato Menan sajolah lawan den, yo. Kalau nambah duo ko suruik den, tapi ko tukang orgen, amuah bakajak, yo. Ko pasan dari Pamulak Balai. Nan duo tu sajo ndak ajo, yo. Menan jo tukang saluang sajolah, yo. Kalau tukang orgen ko bakajak, amuah ko, yo. Sorry. Putuih tali si layang-layang, ado angin nan kancang bana, ado sangko putuih di kumpalan, kironyo putuih di taraju. Asa dapek nyawo ka ilang, sayang ka urang nan takana, di dalam barek mangatokan, Allah Ta'ala saksi bisu. rizikinyo Ungku Marga, bialah tukang doakan sajo, ya. Mandoakan olak-olak, mandoakan daname, mandoakan tipak dari Bangnas 45, ya. Untuak anak nenek nan batigo kan, talapas bana di malam kini ko, ciek surang batigo ko lah, ya. Nan tukang orgen ko biko lo agak inyo. Nyo kali ketek nyo kicuah, dek. Oh, rawi. Lambuik sanak. Oh, salasnyo, paibo dari Sido Kumarga, jago kawan di malam kini, saketek pasan di malam ko dulu. Kalau tumpak urang nan batigo tu nah, yang olak-olak dan dameh Bangnas 45, manga di lauik nan gadang, yang atau danau nan gadang di Kubangan Kabau di nantian je tu mah, ya. Balayia je tu mah, di kakeh je, di usahoan je balayia tu, ya. Baik, dari Mak Iriam Bagadang, Maicun, sarato jo kawan-kawan di malam kini di pambacaan lagu nan iko. Tolonglah, Nik, ya, dulu, satu tingkap lo, Nik Ijus, Rabu, ya. Bapasan dari Mak Iri, Maicun pun dulu. Nik, ya, baliak dulu. Bapasan dari sini, Kumarga sabanta lo. Di Kubangan sajo, diusahokan mangayuhnyo mah, ya. Taruih. Iyo, baitu pulo dari Bangkalak-Balai, saketek pasan di malam ko dulu, kalau tipak dari Olak-Olai, mambao biduak banangkodo ko indak ateh mangan tipak dari Bangkalak-Olai, ya, yo. Yo, bukan punyo urang tu nah ko jadihnyo, yo. Di tangan urang, yo. Nan dapek tipak dari Bangkalak-Olai ko, kalau dapek pintak jo pinto, mambao kapa ko manjadi nakodonyo surang, yo. Surang diri balayia. Rida. Bakola oleh dan akan juo, batigo kami babentangkan, rancak ditompang biduak banangkodo, konyang kaharam malakukan. Rancak tompang biduak banangkodo, konyang kaharam malakukan. Oh, sabanta. Iyo, baitu pulo dari Bangkas 45, bonang lah patut dianak sabanta ko baliak dulu sana mulai, baa, manumpang biduak banakodo. Kalau tipak dari Bangkas 45, itu nan paliang mancandu sangaiknyo. Pandangan di Olak-Olai candu tipak di Bangkas 45, yo. Yo, balain, yo. Oh, ni dia baliak dulu sana mulai. Hop, bang, bang, bang. Dari Bangkalak-Balai, saketek pasan ka Bangkas baliak di malam tu dulu, Bangkas, yo babeda guru wak tu mah, yo. Datu bapeda pangajian awaknyo, kalau tipak dijadi olak-olai nan ka disabuikkan, karam samo karam, balayia samo balayia, nyo sabiduak satapian, ramek sampai di subarang. Ko nan katuju di olak-olai, nyo. Tadi. Bakandak samo dibali, samo lalaku sudah iko, asa namo bang olak-olai maranti, kini larung dibari iko. Asa namo tando maranti, kini larung dibari iko. Ya, baiklah, dari sini kumarkan cakangkan pun bilo lagu ka dipapanjang, tapi saketek pasan di malam ko dulu, kalau diimak-imak, kalau didangakan bana pasan dari olak-olai samanjak dari Cengko Ukah, yo. Rancak patimbangkan bana lah di Ayu di malam kini, baa ko lah ka agak agiah ka jaweknyo di malam kini di Ayu, naiak Ayu sudah tu, yo. Tapi sabalun Ayu naiak, naiak Ijus cek dulu, bawa pasan dari Mak Eri Pagadang, baru tikam di Ayu sudah itu. Tolong Jus dari Mak Eri. Jus Keniang. Sabananyo seperti kami Ayu, tapi, oke. Dah rami. Iyo, batua dari Dadameh, Pak Zulfikri kan iko juo, dipapacak lagu dan iko, tapi saketek pasan dari baliau di malam ko dulu untuak Bapak Dunsanak Paguyuban nan hadir di malam kini, kawan-kawan, rekan-rekan dan iko juo, dek ambo, alhamdulillah, insyaallah diagiah pulo kesempatan untuak maju ka daerah di malam ko ka Lubuk Basuang, yo, Dadameh, dari Partai P3, nomor urut 9, dapil bara tu, Dadameh? Ampek, yo, dapil Ampek, dari Partai P3, nomor urut 8, dapil Ampek, Agam, kan iko juo. Insyaallah, baliau mancalon untuak tahun 2019, 2024. Mohon doa dan dukungan kabake kawan-kawan, rekan-rekan, sapagurauan, ndak basibak jo pasisia, ndak bainggo jo babateh, untuang-untuang lai salamaik jo biduak ko ka subarang. Iko pasan dari Dadameh. Mohon doa dan dukungan untuak kawan-kawan, rekan-rekan, sanak pagurau, baitu, nan datang di malam kini, yo. Iko pasan dari Dadameh di malam kini. Dari P3, nomor urut 9, yo. Yo, Dadameh. Dapil Ampek, yo. Baik, bapanjang. Baitu manabakanlah, apa panjang ka lagu iko, palabuhan batang baranjak, ini nan balajar ka ado. Palabuhan batang baranjak, ini balajar ka ado. Duduak dangan di tanah-tanah, Iyo kami bajanjang juo, asa sampai ka subarang, kami tolong barusaho. Asa sampai ka subarang, kami tolong barusaho. Iyo. Baitu, dari Desa Marga, saketek pasan di malam kini, abih taun nan minggu. Ka, untuak nan balindang Desa Marga, bapasan. Iyo, untuak nan barendang, abih taun ko, jan ditambah jo izin balayia lai. Alah tu, yo, iko pasan untuak urang nan barendang sabanta ko. Dari. Iyo, yo. Tarimo kasih dek bagara, kok nan kanduang Sajak dapek gantiang batuah, tabuang tanduak ka pamati. Kok umpamo dapek pulo dalam rumah, indak ka tasilo tapian mandi. Pabilo samalam nangko, kandak ka alah kami bari, dek oleh-oleh ka garah sajo, ayolah masuak dalam ati. Terima kasih. Sama-sama. Pintu tiga ka maninjau kandak dari Mak Eri Pagadang, Maicut Najan Topot Bego di lagu barikuik kito bapacang, kito lapeh kandak saketek sadang di malam ko dulu. Barikuik kito angkek dulu kandak dari Anto Brewok, lagu parakan bakandak di malam kini, kito lemangkan Baburu Jando. Sudah itu, miriang Amak, oi, Amak dari Danameh, IPPS Kabun Bendo, duo parakan miriang sudah itu. Kito lapeh dulu. Iyo, iko contohnyo. Barikuik miriang pulo kandak dari Danameh. Buru babi. Sudah itu, baburu jando, ya. Buru babi lu. Kawa, kawa. Eh, aduh, hau. Bujang dah. Ya, baliau dari sini komandan dengan kawan malam lain dan ameh Bang Das sampai di Mopen dulu di Pamacang lagu dan iko. Saketek pasan dulu taradok Ayu di malam kini, basabab mangkonyo nan bujang bagaja jo jando, Yu. Dek nyo ndak mangarati, nyo ndak saketek jiwo mangarati, nyo tantu langsuang sajo nyo. Iko pasan dari sini komandan. Ndak saketek jiwo hantu nyo doh, yang tu dikajaran dari turunnya. Taraso lah mamak den. Aduh, aduh. Ndak tagau dah, aduh. Ya, beda dari Pak Mulak Olai, iko ko mah carito nan sabana-bananyo, yang kalau nan iko ko biasonyo kan joki malicak kudo, ya. Kalau nan itu tu kasusnyo kudo malicak joki, ya. Tu mainnyo, ya. Taruih. Tiba-tiba dari Danameh, saketek pulo pasan di malam kini, mungkin awak batuka balain-lain jando, mungkin. Kalau Danameh, takut Danameh. Baburu ka, ya, basabab kalau itu, ya, di lapen anjiang biasonyo di urang dikajanyo bandiak babi. Kalau Danameh, ya, di lapen anjiang awak dari kajaan. Mama di awak panabangan. Awak dikaja anjiang tu nyo. Jantan baa biasonyo camburu yo. Buruan kerjanya tu. Bang Das. Baitu pulo dari Bakas Ampek Limo, iyo, balainan cando rumah nan ameh, nan awak tetap jo pandirian awak taguah. Lah awak iyo baa ka baa iyo rancak baburu bini urang, yo. Baa ka baa, baburu bini urang, ditanyonyo di urang sadang manga, dak ado mangek masin suananyo, ibarat kan oto, kan, yo. Mangek masin, kan? Oh, Bang Daud lai. Baca dulu lai, Bang. Kong iya mainan. Dua. Baitu pulo dari Olak-Olai, kalau tipak dari Olak-Olai, lah disabuikkan samanjak dari cako tu mah, yo, indak mangaja nan bini urang tu doh. Tapi, kalau urang sadang baiyo-iyo, ayo lah suah di Olak-Olai, nak ka maurak tu yo. Sama-sama lah. Ada di Olak-Olai. Kok baburu, burulah uda. Inai nani. Yo, baitu pulo dari Haji Eri, Profesor Haji Eri Panggadang, ketek kadai Manta Pasan, ketek Cido Manta Pasan, ketek Pasan di malam ko dulu. Kalau tipak dari awak, Eri Panggadang, yo, rancak jo mangaja bini urang ko. Basabat dari tu, yo, bak kicik Pangkas Ampek Limo cako, manumpang biduak banakodo, nyampang biduak garam, awak ampek tangan, yo. Nan bedonyo kok tacakuik lah iko. Satu-satu tacakuik lah iko. Etek kadai talah mulai manakek, akhir bajadinya, yo. Bamulang lai. Iyo, baitu pulo dari Bang Olak-Olai, saketek pasan di malam kini. Jadi, den tipak dari Olak-Olai di malam ko, kan samo nampak di etek kadai, sadang bakaja-kaja bana kayu di malam kini. Tapi, tipak dari etek kadai nampaknyo lah mulai baiyo-iyo pulo nampak etek kadai di malam kini. Indak den tahu, yo. Basabat dari tu takicuah lo den ucok tu di kuah, yo. Dari Anto Brewok, jadi Bang Dasko, kalau dikaji caritonyo, Bang Dasko acok mawok, yo. Kalau di kampuang awak, mawok namo dulu, kalau di kampuang Bang Das, tu mah. Etek kadai tu nak cocok, nah, tapi kalau lain tu, etek kadai, kicik tu cocok tu. Nah, yo. Oh, iya, nanti guguan dan. Satah, yo, etek Cido, apa satah? Etek gerigi, gerigi. Yang pada kamu ya, kan ndak boleh, eh. Kopi, woi. Woi, kopi. Dari etek Cido, saketek pasan ka Bang Olak-Olai, aman sajo nyo kalau lai tangek lo di Bang Olak-Olai, eh. Kalau talengah untuak tu, itu sajo, iko ka payah bana lo. Tenang dulu. Pangan tukang saluang tu dicaliaknyo doh. Nyak doh, akan-akan nang kamek ka caliak. Tapi pria, eh. Ya, baitu pulo dari Bang Olak-Olai tu lah, den panjadi den taguah nyo. Sakali indak, indak den ka bini urang tu doh. Kalau si Ayu ko ka samo nampak den doh, den agiah deposit lansuang. Bakaja, bakaja den tu tukang orgen tu, den amuah den bakaja di tukang orgen tu. Lah den agiah deposit lah. Pokoknyo lawan den jan nambah duo ko se lah, yo. Kalau tukang orgen ni kaja. Agiah deposit. Di lelor. Nah, etek kadai lah terkoordinasi, nambah di kaya itu dah. Arok ka deposit tu etek kadai tu ni. Tadi. Yap, sabanta dari sini ko marga, saketek pasan di malam tu dulu, kalau tipak dari olah-olah, yuk kareh hati olah-olah itu. Atau kareh hatinyo di malam kini, lah diansuan-ansuannyo bagi deposit, ndak dipikirkannyo tukang orgen. Baa pulo tipak dari Bang Nas atau Danameh di malam kini. Cubo salagu nan sabalah tukang mayak di malam bahagia. Tukang orgen suruh pulang. Yo, galak lah, yo. Yo, baitu, dari Bang Nas ulai saketek pasan di malam ko dulu, tapi sungguah pun baitu kan lah dijaweknyo di Ayu di malam ko tu, ayo. Lupak nan sibuk bakaja, samuik jo nan tabakai. Jadi malah. Taruihnyo tukang orgen darah, taruihnyo tukang orgen. Nyo suruh, yo. Lari jaleh nyo sana. Kalau jadi lupak sibuk bakaja, samuik jo nan tabakai, taruihnyo tukang orgen. Lah ngarati dek tu mah, yo. Aden gua nak ngarati den, yo. Aden gua. Sudah lah, den gua kamari. Dah kamari, oi. Baitu pulo, dari Meriam Bagadang, Etek Cidok pulo maanta pasan, saketek pasan dulu tarhadap olah-olah di malam kini. Indak amuah bana tipak dari Bang Olah-olah magiah Etek Cidok deposit di malam ko, indak malah. Ko tipak dari IPPSK lah mulai pulo marah-arah ka magiah deposit ka Etek Kadai, yo. Kaca pilek tu alaihnyo. Tolong ijus sanaku. Selaku yang layak, Bapak Kakek di malam kini, ya. Dan kami, Bang Nas sampai limo lah di malam lah. Bukan dari sini, Bang, ya. Ndak tahu ada tahu. Apa yang terjadi? Iyo, baitu pulo dari Bang Olah-olah saketek pasan di malam kini baliak, iko kan lagunyo baburu babi ko mah, yo, kalau agak iko ko agak agih kadang-kadang di malam kini, iyo lah dapek den babi kandiak bataranak kironyo mah, yo, indak kandiak di ribo kironyo, yo. Bang, sabab itu, yo, awak lah pian-pian dapek kironyo masuak ka kandang cancak. Ko pasan dari Olah-olah. Boleh. Tapi lagunyo baburu babi. Iyo, baitu, dari Danameh saketek pasan dulu tarhadap olah-olah yang tersebut tadanga di malam kini. Ambo lah mangaku, ambo lah maangkek bendera putiah. Basabab dari tu, biasonyo anjiang nan masuak karangkeng. Kini ko anjiang tu bana nan masuak nyo awak ka dalam karangkeng, yo. Awak nak talok lih, yo. Indak lih, yo. Lih. Namonyo indak, yo. pasan Danar Meh sabanta ko, tu awak dominan jadi urang lain ni, wak ulang baliak ya. Biasonyo di urang ni balai kan anjiang nan masuak karangkeng di urang mah. Kalau di awak tabaliak, awak tu nan dimasuakan anjiang ka dalam karangkeng tu ya. Ha, tu mangkonyo indak ri, indak talok ri lah mangkek bendera putiah ya. Tu marga, oto yo kawan, selamat datang. Hobi. Iyo, baik pulo dari Bang Ola Olai, iyo Dan Mameh nan salah, yo, sabab baitu. Urang biasonyo anjiang nan bapirek, Dan Mameh kandiak tu bana nan bapirek, tantu itu baliau panabangan, yo. Dari, bulan. Dan Mameh duduaklah di nan pandai, indak talok baburu babi. Sajak ilang lupaknyo nan pandai, tibo indak tajajak lai. Sajak ilang lupak nan pandai, tibo indak tajajak lai. Oh, baik pulo dari Bang Das Sabalimo, bapasan sifat dari Dan Mameh, iyo mah Dan Mameh tu nan salah. Ba sabab dari tu, Dan Mameh baburu tu talampau basosoh bana. Ndak tahu kironyo kandiak ko, kandiak bataranak, bakecek urang lain siko bajago tu nyo. Salak-salak jauah-jauah se lah, tagak-tagak di labuah se lah, yo. Oh, Dan Mameh basosoh bana tu pai ka tangah ripo tu, iyo. Mangkek bendera putiah ado indak, yo. Sato baburu dalam rimbo, inyo basorak mai di balakang. Uda sapak tuluih anak saloro, ditawari di anjiang urang. Uda sapak tuluih anak saloro, ditawari di anjiang urang. Baik, dari Dan Mameh, saketek pasan ka adiak di malam ko dulu, Diak. Basabab mangkonyo jarang uda adiak, yo. Ibaratkan ko mah, Diak, uda balikan roti, kue disuoknyo ka urang. Uda bali roti disuoknyo ka urang. Uda bali palaminan, nah, nyo kawin jo urang lain. Uda bali masin bajak, dilicak dari urang lain. Itu mangkonyo uda ko jarang, yo. Dibuka pintunyo, naiak motor urang. Iyo. Baik, dari Bang Ola Olai. Iyo mah, yo, Dan Mameh, yo. Tu mah jadi korban bapasan Dan Mameh nan sabanta ko. Dan tadi ado posisi sabanta ko, samuik dia nak bakubang bibiknyo, bukan sabangkai, yo. Bapasan dari Bang Ola Olai. Iyo, tu mah, yo. Dari Kumarga dan kawan-kawan, Hotel Kumarga, satu Robi, tujuh puluh. Tadi bapancang lagu dari ko. Salam, selamat datang, selamat bagora dulu, ka bagi bapak, judul sadang bagora kasadonyo. Dapek salam dulu, Hotel Kumarga di malam kini. Tarik, cubo bancang lagu dari ko, yo. Lanjut. Hati nan mudah dipasangan, baok bagurau mangkonyo sanang, baakaran dalam punyo lawan, bamiliah tampak punyo urang, bagaran dalam punyo lawan, bamiliah tampak punyo urang. Baik, dari Bang Ola Olai. Tapi sungguah pun baitu, walaupun samuik bana nan ka bangkai di malam kini, Dan Mameh. Kalau nan barendang sabanta, Pak, iyo katuju bana di den, nah, amuah bana den bakaja jo den iko ka, yo. Mungkin iyo masa guru pulo den, Dan Mameh, sarato bangka sampai limo nampak di malam kini ko, yo. Amuah bakaja jo punyo urang ko den nampak jo bini urang, lah. Iko pasan dari Bang Ola Olai. Tuka-tuka bana den, nah, iko jadi, nah. Dalam cara iyo. Duduak baolak-olek di nan tanang, oh, barendang lai dapek. Duduaklah uda di nan tanang, ai, bakalak lai ka dapek. Kalau bapaju di galanggang, uda nan kancang pasti dapek. Kalau bapaju dari galanggang, malam ko dulu. Berikut kito lapeh kandak dari Danameh, 20.000 rupiah, lagu parakan bakandak di malam kini. Kito lenongkan Amak Oi Amak, kandak dari Danameh, jagangkan di malam kini. Baiklah, bapasanan cabang dari Jeko, untuk mamak dunsanak pagurau, rekan-rekan sapagurauan, insyaallah, alhamdulillah, ya. Tipak dari Danameh, Pak Zulfikri, kaniko juo, di tahun 2019, 2024, baliau maju untuk daerah Lubuak Basuang Agam, dapil 4 dari Partai P3, nomor urut 9. Jan lupo mamak dunsanak, P3 rekan-rekan pagurau, kawasan dari Danameh. Ya, mantong lagi ado kesempatan untuk kito 2019, 2024, ya, mohon doa serta dukungan untuk kawan-kawan sapagurauan, ya. Oh lah, kayaknya. Oh. Berikut Ibu Pesta bersama Assalamualaikum. Abik. Ini lirik, ah. Abik, jangan pakai baju ni, ah. Ayo. Oi amak, oi amak, jan dipaso den lai, kawin jo nan iko, indak ka sasuai. Jan amak mamandang, dek pipihnyo banyak, jan amak ka dayo, dek harato bando. Pikiakan dek maiko, nan ka taniayo, awak jando mudo, balaki nan kayo. Oi amak, oi amak, jan dipaso den lai, kawin jo nan iko, indak ka sasuai. Sabanta dari Danameh lah, cek dulu. Sabanta. Naknyo modenyo den tu jak dulu kan, Pak, Kak. Dia main tu nak ado sini. Ya, berikut dua pasan, batamu dari Anto Brewok, Bendo Haji Anto, sidang saduduak di malam kini, dia jalah Ayu baliak dulu sana munai. Tapi saketek pasan ka bakeh Ayu di malam tu dulu, Ayu ganti sajo liriknyo di Ayu di malam kini. Amak oi amak, jan dipaso den lai, kawin jo tukang orgen, tak liriknyo di malam kini, ya. Baiklah, dari Danameh, saketek pasan dulu taradok Olai-olai, Olai-olai. Lah den paratian den inok manongan sabanta, den caliak-caliak. Sampai tu ati den untuak nan di tangah kawa je Olai-olai tu sampai dari kuniang, bah. Nan ni urang nan caliak, ya. Sampai ati tu den nan caliak, ya. Jadi pangai ati. Sabanta, Bang Olai-olai. Kato baliak Gamal Sapik dari Bang Olai-olai dulu taradok Danameh di malam kini. Ya, baiklah dari Bang Olai-olai. Kalau itu nan Danameh sampaikan, sabanta ko pihak dari Olai-olai, yo ndak muah, ndak bisa manjawabnyo di malam kini, yo. Tapi sungguahpun indak bisa, ambo diagiah jawaban nak saketek tu, yo. Mintak sipaik lah ka bangkas 45 dulu, baa dek bangkas 45. Ha, tu di bangkas 45 tu, kok nak bakaca pulo bangkas 45. Kalau di den, yo ndak ka batuka, salain ado di barendang sabanta ko bakaca, bakaca baiak den jo tukang orgen. Tu nan dikecek kalian tadi. Iyo, tu dah kecekan. Tu kayak video, kayak video Lucy. Jadi ada aja Ricky. Sadang. Itu je, Mak, eh. Kadang-kadang lah, Bang. Itu kadang, Ya, baik, dari bangkas 45, bapasan ka Olai-olai di malam kini, kalau itu pulo nan diagiahkan mintak sipaik ka awak di malam kini, kalau nan awak nan ka disampaikan jo Danameh, Bang. Nan awak pun indak tasuruik untuak dari tangah ko, Bang, ya. Nan ka bakaca pulo. Tapi iko lah nyo, nama awak nan katuju di Danameh sajak saisuak, oh iyo lo. Wak kajakian, ha, iyo lo. Jadi sasalero sangaik se awak di dunia ko talihatnyo. Kadang-kadang lah dituka salero awak, yo lah, iyo lo nan sarupo salero awak tu nyo. Nah, bakaca-bakaca baiak lah jo Danameh ko jalehnyo. Iyo, baik pulo dari Dan Ameh, saketek pasan dulu taradok Lia, Lia. Kalau Dan Ameh nan ka disabuikkan alun tuo lai ko, Lia, masih mudo Dan Ameh. Kalau nan tuo ko bang ka sampai limo, umuanyo duo kali barakeh lai bagitu lah. Duo kali barakeh. Kalau di kampuang urang pangkeh, kalau di kampuang awak rageh. Yo, lolah, Lia. Baitu pulo dari Bang Kas sampai limo, saketek pulo pasan ka tambah jadi malam kini, ka Lia Dan Ameh pun bilo, kalau disabuik tuo jadi malah, disabuik tuo jadi. Tapi kalau untuak tanago, salero, kaja bakaja, kalah jo nan mudo lai ko, apo lo Dan Ameh pulo. Ndak manga-manga lah doh, Pak. Ya. Alun suruh lah, ya. Duo kali lagi. Ande. Kok takai ko si Al punyo bini. Oh, baik, dari Dan Ameh, saketek pasan ka Bang Das. Bang Das, kalau tipak dari Dan Ameh, kalau ditipak dari Bang Das, lah dimasuakan bana gigi, suruh jo tu, Bang. Kalau dari Dan Ameh, ndak kada masuak gigi, maju jo tu, ko, ya. Apo lai masuak gigi, lah, tajadi. Dan Ameh, paneh, Bang Das, masuak gigi, oh, basuik, ya. Baitu pulo dari Bang Das sampai limo, saketek pasan dulu taradok Dan Ameh, barati gigi nan di awak tibo nan gigi los tu, ya. Tapi sungguahpun gigi los, gigi los pun pulang capek tibonyo tu Dan Ameh. Ndak picayo, tanyokan ka Lia. Bapak, mah. Ah, sadang. Baitu pulo dari Dan Ameh. Bang Das ibaratnyo bemo jam gadang, ya. Rawuang nan gadang, larinyo ndak bara. Baitu pulo dari Dan Ameh. Rawuangnyo iyolah, ya. Tibo pulo tibo di tanggul, ya. Larinyo ndak bara, sen, betetek, sen, ya. Dari Dan Ameh. Dari Lia, sarabu. Iyo, bara. Wah, karajo, ko. Tapi sabananyo dia baliak. Bang Das lai. Baitu pulo dari olah-olah, saketek pasan di malam ko dulu. Jadi, kalau tipak di diri olah-olah, kalau kudo nan di tangah ko picayo sangaik dek olah-olah ko mah. Kaduo-duo jo didayuangnyo bantuaknyo ko mah. Ciek dikuduak, ciek dipingkua, dibawonyo jo balari baru ko. Iko pasan dari olah-olah. Picayo sangaik ko mah, ya. Biko otai kuman, ya. Saketek pasan, ya, dia pamit sabanta itu paralu, insya Allah babaliak ka Sukabumi sabanta itu paralu, sabanta Medan, ya. Jadi, katambahnyo di tangah sabanta ko tu kurang baru lubang, ya. Bagayuik dia di kue ciek lai bisa aja lari baru ini. Kalau Bang Oleh ko bagayuik bisa aja. Ijus no ndak lah pakai kacamata. Baitu pulo dari sini ko Maria, saketek pasan di malam kini. Kalau olah-olah jo nan sabalah tukang saduang tu, Allah aman tagak posisi di malam kini mah. Kalau untuak nan di tangah sadang maso masih tegang baru buah. Ka bakaja-bakaja antaro Bang Das jo Dan Ameh di malam kini. Entah sia nan ka dapek balah. Kalau nan di sabalah tukang oyak ko, baa tu lah condong saleronyo di malam kini. Untuang-untuang lai ado di siko. Nah. Baa pulo saleronyo, Dan Ameh? Ya, kalau tipak dari Dan Ameh, walaupun sadang basitegang bana di malam tadi, sudah di tangah, bah, Dan Ameh amuah pulo mangalah. Tapi sungguahpun amuah mangalah, bapasan jolah ka Lia ciek dulu. Nan nomor HP agiahkan ka Dan Ameh. Nan nomor rekening nan suah-suah magiahkan ka Bang Das sampai limo. Aneh lah ya, tu, cik tu. Lah tu, tikam dari salah tukang ayak. Sama pulo cetong selero dari malam ini. Baik juo dari Bang Nas Sampai Limau, naiaklah dari tangah bilik dulu sanak gulai. Tapi saketek pasan dulu taradok Nda Ameh di malam ko. Kalau itu, nan ka disabuikkan di malam kini, mangangkat nomor rekening untuak dari tangah ko nan ka diagiahnyo ka Bang Nas Sampai Limau. Langkok ganok lua dalam sakalian nomor lah diagiahnyo ka Bang Nas Sampai Limau mah, ya. Bang Aulai. Iyo, tadi malam ka acara pinang, ke pacang kan. Tadi doh, akak dari rumah sakit. Iyo, baik juo dari Bang Aulai. Saketek pasan dulu taradok nan tangah di malam kini. Tibonyo bak pantun tipak dari nan di tangah sabanta ko, ibaratkan kudo se baliak mah. Kalau tibo di rumah, kalau tibo di kandang deh, kudo ko yo sabana surang joki yo. Tapi kalau lah tibo dibawo ka tangah galanggang, di tangah balai, ibaraitkannyo kudo bedi lai. Duo, tigo, ampek, limo, ah, itu nan ka dielonyo lai. Iko mah tibonyo mah yo. Iko pasan dari Bang Aulai. Tadi. Kasa mah. Jadi kudo pakarajo, kan? Batua, dari Bang Aulai, kalau tipak dari kami ko, kan iyo sarupo itu tu. Intang ka nembok sajo taruih di anak rendah. Tapi walaupun sungguahpun intang ka nembok, bialah, ati kami lai sanang. Itu, itu. Denai lai tahu, oi kanai ambo, nan punyo hati, oi sanang ajo. Kama pulo lah cendong salero jadi malam kini, ya. Pak Dokter nak bakaca deh. Mandapek. Jui. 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 Mandapek sajo tukang oyak, kakak lai ko. Oh, gitu, no. Dari Bang Aulai, saketek pasan di malam kini. Kalau tipak dari tukang oyak, ko lah tahu bana, tipak dari Aulai ko mah, yo. Bang, sabab dari tu, yo, lah pandai bana, yo, mau mamacah, yo. Ado lo mamacah ciek lai, saketek bagurau, saketek tu, tanang lah, ado nameh, yo. Misalnya mulai bagurau dipacah, kalau di Bang, jo Bang Edet, yo, bisa lah, yo, yo. Nyo mamacah sajo tu, yo. Tapi sanak buliah dulu. Ah, dari sebelah tukang oyak, sanak buliah di Bang Aulai. Kalau rezeki nan barandah ko, bialah, Pak Aset. Ya, Bu. Habis sajo macam mana? Oh, santai dulu. Lihat kan lah siaran langsung bini dia sendiri. Iyo, tidak. Baalah. Ya, batua dari situ kemana? Batua tu mah Aulai dan ambo pun tahu pun tukang oyak ko, yo. Yo, sairing-iring jo tukang saluang, yo. Tanggal 24. Yo, manangguak dari karuak, yo, santiang sangaik, yo, yo. Yo, manangguak dari karuak, yo, dapek, yo. Tadi. Kan lagu ini.